Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 1 pan 18 ciang. A kipat cilin thu a om hi. Tua thu in Pasian tawh omkhawm a, thu in Pasian ahi hi. A kipat cilin Pasian tawh amah a omkhawm hi. Na khempeuh ama piangsak hi a, amah loin a kipiangsak na khat beek om lo hi. Ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mi khempeuhte khuavak ahi hi. Khuavak in khuamial lakah hong tang a, khuamial in khuavak mialsak zo lo hi. Pasian in mi khat hong sawl a, ama min John ahi hi. Mi khempeuh in ama hangin thu a up theih nadingin khuavak thu teci a pang dinga hong pai ahi hi. Amah khuavak hi lo a, khuavak thu teci a pang ding bekin hong pai ahi hi. Thu in khuavak taktak hi a, amah leitungah hong pai-in mi khempeuh khuavak hong pia hi. Leitungah amah hong om khin a, ama hangin leitung a piang ahi hi. Ahi zongin leitung in ahih leh amah a thei kei hi. Amah in ama mite kiangah hong pai a, ama mite in amah a sang kei uh hi. Ahi hangin amah sangin ama min a umte khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading vangliatna a pia hi. Tua mite si le sa pan a hong piang hi loin, si le sa deihna banga hong piang zo hi lo uh hi. Pasian pan a hong piangkhia ahi uh hi. Tua ciangin thu in mihingin hong piang a, eite lakah hong om hi. Hehpihna le thuman thutak tawh amah kidim a, Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih minthanna eite in i mu khin zo hi. John in ama thu teci na pang a, ka nungah hong paipa in kei om ma-in om khin ahih ciangin kei sangin a lianzaw hi, ci-a kong genpa in hih pa ahi hi, ci-in a kiko hi. A kicing ama hehpihna panin eite khempeuh in thupha khat khit khat i ngah sawnsawn hi. Bang hang hiam cih leh Moses tungtawnin thukham kipia hi. Jesu Khristu tungtawnin hehpihna le thuman thutak hong piang ahi hi. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Ahi hangin Pa ang sungah om Tapa bekin Pasian hong theikhiatsak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.